Sat he, sat. Tuni tucha ho e. Ho. Ho. Tucha pa. Mukbang bol de, guys. Agu nget hina lou dia ma agu. Oi, vohsa toh pal ding, guys. Chu vohsa toh. Sir. Hi. Hey. Chu vohsa hin. Chu vohsa hin. Tun pa. Chu mong mong e, guys. Ya. Rei hu lo, bok kilau te. Cha, cha, cha. Gong na classroom hi lai ho. Ka neo lai a. Madam a hin pan oi tin, aban ban in microphone pan pal ding na. Na batch ho to sei u te, your name and your batch. Chu chu hung pa pen in te na. Hello, hello. First line up, 2009 batch. Nami thang na nang to nang. Di na bol ni ding ko ole. Ko lo hung to junior. Ama hi na het di wa so le Thangmoi hin na. Tutua Keswa Education Department langa po hin na. Adang hoi le, mi ha mai mi ki hoi. Kei min chu le, Seminlun. Ahi e. Kei min hi le, Thingbunga kahi e. Kei le, Ngamminthang kahi a. Hello. Kei le, Genjakai kahi. Kei kahi le, Chimneo. Chuchu ko batch hi, mi loupi na hi, kisei se thu hi, mi na sang na hi vin, amaho chung chia kipa thu kahin phong e. Tua hi, Hello, hello, hello. Idam ba le. Ma ko kuma ka sei ning chu, na number u chu na. Ko nan sei chu phat na ka ti na chu permit ang phat le. Oh, na batch chu. Member jouse kikhet thei na. Group a kisem in, hiche group a chu mi 1000 lang chan kan thei na. Hia chu admin khal khal ngai na uva, eima classmate ho, class a kai ho, add jing thei e. Hichan chu hin tin, formal program kipat na diuvin, gollhang Sasa in kipat na tau. Masa. Ivin lam keima, hat lou kum jong hung tong kati. Van le lei sem sema, keiho jouse sem bai ngai lou vang ka Pau deitah ka Pathen u, jing ka ve lai u Hepa. Nangman nei lungset nau le nei khohsah na jal uvin. Tuni nikhon hiti. Masan Pathen in dam ni tu hi uva, tukum in a. Pathen thangvah in tin, kum thah salam na bol in kahin bol ve. Tuni hin, hitabang program hi hung doh dinga jong hin i geldoh thei lou chu, loi le pai ho hin, tuni hitabang program hi mang thei uvin, tunia hi, man thei si kan mo si pa khu se, tuni hin masapen in, hung ho jouse, lai na program lo hin sa ding na, chi sa ho, lai a kona class 10 pass ho hin, sim lai ho hin, kisukhom thei si in jong, kipa thu kan sei, ho jouse kan lim uvin. Kile tunia kibol hi, kibol hi, kile, kipana jong, tuchun kipan, kisen e lungthim u, ko tina di, tina di, ajat jat i bol uvin. Tong chu bol ding mong basic hi. Ahivang tunia hi, program kibol lona pi hi, limna thusei ta ko hung sei lang ka sei nom chu. School hi lai a pat a matric pass masapen kahin, 2006 a chu. Tunia hi lai a tou naote ho hi tin lou jang ka sam. Tunia, kati chu, hichan geiya hinkho Pathen in eihin puiuva lai program hi, nangho teng man khom thei lou a loupi hi. Tunia hi ipi jeh a chu kibol ham tile. School hi lai a pat a matric pass na kai kha sunsun jongle, koi jongle, school hi, keiho, kalungthim uva, kageldoh jing uvin, kan thei hahsat jongle, kadinpi jing uvin, boina hahsatna ipi hijongle, kalungthim kageldoh keu hilou vin, panpi thei thei a panpi ding lungthim kagel uvin, ahile kahin dinpi jing uvin, keiho lungthim nei puma kit le. Hinkho chihsa hi gel a hile. Chihsa tamtah tunia naote namu lou. Kahinkho hin kilungtol hen lang hile. Keiho dinga hi hinkho chihsa hi gel a hile. Amana thil jouse hi gel a hile. Lunghel jong um, lhaset jong um. Alangkhat a hitabang imu, hi hui kipah um a. Ahivang hiche ipi jeh a kibol ham tile insung, school neite insunga hin vang, ti sei dan Pathen thilgon ahi mai tan tin vangset jin principal masa ho hin, school insunga pute ho, ipute ho, oja ho hin salam hin, hepu hin, tukin le, hepi khat hin, mo hin pu chihsa, an hi a hi va chu, amaho chu, apet nia chu mi jat ni kisukhom mai pu na thu thei lou jeh uva chu, tunia hi, abu no tin, amaho toh hin an kum khat beh soh khom u tin, genthei hahsatna kapan uve ti vetsahna bol ute, tia chu lamkai ho, an kihouto ang chu vang a. School neite, Madam Chumneo, ama hung potdoh in, Sir Chungpao na. Nangni hung no, Sir Chungpao hin Madam Chumneo ahi na. Keiho Logos alumni student ho, bolthei ima jong kanei pouvin, asei bangin, mitsin khojin nikho chun, ijam hi kisukim jou pon. Hijeh chun, igel a lainat jong umin, lhaset jong umin, hijongle vaiphei hijongle tia chu, keihon kabol kham kham u, vetsahna ham ahilou le, ngailut vetsahna chu, hiche Logos alumni mina hi, bel khat hin, insung mite kahin pe nom in na. Ka senior ho hung ni chun, Father Hamna, U Lemlal, Joseph, hung vo. U Lin hung no. Lim kila, tu amin handover hung bol diu chun, ano min na. Senior lang hung vo. Hung lo, John and, senior lang hung. Handover. Bol tin. Hai ta ka lim la tam. Hiche ngailu vetsahna thilpeh chu hi jing. Bol ta, bol ta. Het, het, bol ta. Wow! Wow! Hello, hello, hello. Student laiya na kai kei batch jong matric home science bou kivah le hi. Amin chu Demjalam. Demjalam jong chu matric kapeh kum uva chu Tuitha River a ana thi na. Hia chu amaho lai kona Lagos student hihen lang, school neite jong. Amaho geldohna in minute khat na silent, minute khat. Amaho geldohna jabol na. Ding soh kei u na. Just 1 minute. Okay. Ole, kipa me. Chan chu, amaho, achesa ho, geldohna inei hi. Lhasetna le, ikhat na inei lou diu, Pathen in malampi eihin gonpeh diu, kiniam pumin amaho hitin tun, school neite a konin speech ngailhau hitin. Amasapen in, tuna kikhom jouse, Salhen Principal pa hin Salhen ahi. Chule tunia hiche organization bol Logos alumni te ho hin nabon uvin, school neite, insung jouse thakil in nabon uvin kum thah salam kahin bol masapen e. Athu hi kana jah ni hi khat in thu hitan, Madam Kimneo ko in sei hin. Thangoi lon sei in program gon ding kati, chu, ham no, khat ngai normal tah kana gel kha hi. Ngaidam kahin thum in, no poma jong. Hichu keiho insung program khat anim kha jeh a chu tunia hi, thang langa mun khat na, ni kun ai ni bolpi, ni bolpi kha hi. Hiti di hoi, ai ti na ma hen la kana cancel kha di. Ai pi chu jong le. Kakipah mama jingin, kum hijat ni kahin gel, kalunga kahin gel, kahin gel a, umdoh joulou kahet phal kamang tabang nahin bondoh in, Pathen in phattheina boh hen nangho jouse avel in, kahin seinom in ahi. Hijeh chu, hiche school hi 2001 kum a keiho, sitting seat le background sei jing kating chomkhat na, nangho akaisah u neuvin ta, nata, Class 10 idoh hin, nilhah le, warden pa phat ni pe jin amaho hi, Pathen thang houlim kana nei jin, kati houna kana nei jin. Amahon ahet lou diu hi. Naote ne diu, tunia hung chi hung gon doh hi, amasapen a tunia Sir Seilin a katupan san ta. First batch in. Hiho hi kahung kondoh na Ukhrul District Phunchong a pat hung kondoh kahiuve. Hiche school hung kigonna kapa, Tehsepu chele, Council oja ahi. Government oja ana hi jeh chun chate lekha sim te ana ngailun. Kapa chu pasal chang khat ahin na. Neokhat kahin seisao ding, lungset tah in kino hih uvin lang. Ne ti chu, tiu de, lai ngan kon hi, ka story neokhat kahin het, tunia kadei ahin na. Kahin seidoh nom ahi. Kapa chu government oja ahi jeh in chate hi lekha sim, lekha ana ngailu mama jeng e. Pasal chang khat ahin kapa hi sopi numei nga lah a pasal chang khat ahin. Aneo lang chun kapu chun, kapu chu Letchung ahin. Kapu chun, kapu hi thinglhang a chu mi natoh khang ahi. Ipi dinga chapa chang khat nei a, nanung nung a napoi na natohsah lou ham tile. Kachapa hi lekha kasim le, nikho khat le aloi nung kiphah ding ati. Thinglhang mi ngol lai Pathen houlim lou lai. Lekha ana simsah e. Ahile ana simin oja hung hi. Oja hung hi nungin keiho kahung pe, keiho chate, achate keiho kahung pe uve. Kapa chun lekha ana ngailut dan, kachennau Phunchong a pat na chu phai khu lekha ni ni lampi kahin jot nei. Kei jong kaneo lai phai kana kai lai chun. Hichan a chu kapa chun chate lekha sim ana khohsah. Ni ni lam kahin jot a phai lekha sim a kahung jiu ahi. Hichu hi. Hiche vana chun kahung ve 1993, 92 kumin Naga gal anim kha tan ahile. Hichun keiho jong Phunchong a pat in gal kahung jam uvin, Imphal Chassad in kahung cheng uve. Gal jam a kihi jeh chun, genthei kigenthei mama in, chulai tah in inkong kana tam uvin. Kapa jong chu ama lou chu hilai chu, sang ni me ni nalai uve. Sang ni a chu mi insung tamtah kahung kibel diu chu ana asan ahile. Hiche lai tah chu, nangho, na principal masapen u, Sir Chungthang, Kou Chungthang tahpen pa chu. NEHU a BA ana sim achai lai. Ama jong chulai tah chu kholang lhanga de lekha thim ana kithing ahi. Chungthang chu office a hilou popo le tana ga hon ana kicha ana gin u ahi. Ukhrul kihol lhang langa number 6 kasom lhanga chu. Ahin vangset umtah in hiche gal jeh kahung jam u ka u jong alekha sim ana boi kha tan. Shillong a pat ahung doh in, hile keiho jouse ding gel nai private school baby se kan oja ana pang lun chun Kei hile, kei hi, Kou Teli, Kou Chungam Teli, Churachandpur lai Phailen, di Phailen a anem lhon jeh chun amani koma lekha sim kaneo in Royal Academy a hung kai in, 93, 94, chu 95 ko chu in. Chujouvin, Kou Chungthang chalai ana kai lai chun, aban ahung kichon in, Baby Sekam ahung kichon in, Baby Sekam ahung kichon in. Ahile, ka u chu, school langa oja khat ahi, chu lekha sim, lekha lam chu a school in buipi tan ahile. Kahung kitol, kahung kitol ahile, 2001 kum kapa ahung pension tan. A oja pen ahung pension phat chun Suman nu chu. Keiho jong ei chu, keiho chu ahile, ni kineo nalai class 9, class 12 kasim kum in, Navodaya Khunbung a exam kape u chai chun keiho uvin, Kapa le kanu chu ana gel chu ipi ham itile, phailei ho kichoh ding, in mun ho kichoh ding ti ati lai tah chun ka u Chungthang chun, late, no, ex principal chun, ana gel a, school bol, school, mi school kahin pu, Baby Sekam, thingpeh leo cha ni hi keiho kai lang chu. Chen an tun doh leo vale, mi school kasem a le, keini jong school khat bol kate, school mun khat ni choh pu tia. An gel, mi kigel hah hah chu. Hilai mun hi, Lamka lang hi school, insung jong kikhol kan bol uva hi school kan bol u. Disconnected. Hello. Lai tah chun, an kihol lai tah chun, na het diu hin Phailen a, di Phailen a khun na. Jamdar Memorial School khat in kha chu na ja kha bou hin na. Jamdar tun school lam ta khun. Jamdar Memorial khu kilah uvin te min in ko pi uvin. Lai chu kapa hin ko aga ve uvin amu thu. Kidem, kilem asa hi uvin, ana la pu uvin. Ahile, chulai tah chun, hiche le le hilai a, hiche Logos School chu na, he, mi achan hilai chun, tiang, 97, boi jou chun, Navodaya kam lai chu phai pa kam jou a pat na hi, keng ani kichi, Navodaya, Logos mai ni kijot pa jin, kani mu, kani ho hi se le. Yes, kan hilai chu, hilai, Vengnom la, hilai long, insung mi hon. Hilai hin school khat kijo, Logos English School, ti hilai ba, ti hi. Hiche kan la, 2001 ko ni. Ahile ahung kigalpu in 2002, 2003, 2003 kumin aum talou, Sir Ngamlun le Madam Kimneo hin, amani hin, ahung suh lhon school amani, hung pan tan, record pan tan. Hiche school, Logos English School hung kiphudoh dan chu chaten het diuva kadeisah chu kahin sei hin. Anina in, 2001 tu chilai chun school i hung bol, i bol uvin, i hung kai, i hung kai uvin. Class 10 hi mi noi, mi school noi ni pi uvin. In Pathen lungsetna 2018 kum in hin bol uvin, eiho, eima ho school, Lobo School min class 10 hin pe thei uvin. Chu jouse a hung talo Solchungthang ama, ni kihapi ji anan, na hapan ji hin, hichu second na ka seinom hin. Athumna kan seinom chu hile, nangho, ka amasa ho lai jin, story ka lang a sa ha het ding jang chu sa hem ho min ho mo hi la, mo mo hi ta. Mo in bo se history ka he, a ha het ding lang chu kin ha bang chen se ta tang ka ti. School neite a pat hi hen lang, oja hen lang pi le. A kidei pen chu pha ma te le. Kum hijat Silver Jubilee hung kilhung ding hitan. I lunggel, i lungtup a chu Silver Jubilee kilhung ti dinga school product ho hi khat beh hin. Hiti hi i hin geldoh um dem, hitobang lunggel um dem, anei diu vem, ahilou vale. School product khat beh hi, hilai mun hin officer hin, hilai mun service abol e tin, ani kingai da ding hin na. Khat beh lou ti ja, ti hin ta ja, ka amang mang min te. Alam lama kipe nau hin ahi jong le, ei ga het le kihet doh lou hin na. Nang khat nei gel lhase da um jin, iti sei da ha, lungthim lou na khat um jin. Tia mi service le an kibol hi jong le, ang kon doh ma jong le, ang vang lung te ding, te ding. Na, nau te le nau le het ding, ka het lou hi. Khat beh chung te ding ka ngen e. Ahi jong le ka request nom chu tuni, group hin sem ta nong kihol le le vin lang. Koi ka ti poi, hoilai ka ti poi. Hilai school product mi, hoilai ma toh nam nei ham, service nei ham, neilou hi ham jong le. Iti ang la kihet jong, kihet lou sa u te na. Nau te ham lo pa nan la le. Hichu na. Hiche a, ano a chi sa hon. Hitobang hin geldoh hilou chun Logos a thi a, a thi tobang amang ti ding ahi ta. No amasa hon na hin geldoh a Logos a hin jing e. Hichu Pathen na ga isei doh nom hin tin, hichu pa ga isei. Tun jong i masang tam nalai tun nau tu, tuni nau chun na mel u hin. Ka het khat la ni um in. No na kei ni ha het lou tu hin na. Chuhin, hiche na dinga chun kei chang khat in sei be kit leng. Keiho hi ucha pasal nga ka hi uvin. Solchungthang chu atapen hin, anina chu Dochungam hin tun Moreh a um in, amang khu Moreh High School a MTS staff ahi jin, a service in khula ka toh ahi. Athumna in Sangamlun chu ahung talo Sangamlun ahin, alina in kei kahin tun kei le BSF inspector kahin. Anoija kei noija hin kanao Chungmang amin tun Mongkot a chengin ama khu AG a, double AO, double AO ahi. Yo, ucha pasal nga chu kahi na. Het kan sei chu hin. Gopi pau hi tun Moreh a umin ama, min chomkhat hung kit ding hita. Kei kahi le, hilai um kei ta ina hi, tuhin cha numei thum toh pasal khat kanei jin. Abanin kanao Chungmang le Mongkot a chengin, ama khun cha pasal ni le numei khat anei. Hichu keiho insung hin. Le Pinpi, sopi numei ni kanei jin, khat hilai khun ka unu touvin. Anina nu ka unu hoi le Moreh a jili hin, ama anu cha pasal khat anei jin, achapa hoi le bol pasal chang khat anei hoi le nin, Chandel a Saint Stephen a, la ho, ama ho, apa ho, apu hin. Hichu keiho insung hin. Nang khat seiya le, hiche school hung kigon pi lai chun le, iang ilunglen hi. Bhutan le, jaka hi lou mo ma ni sei, akum mo vin. Asei ma bang hin, Logos chu dinga hung potdoh nau ahi, educational hi i ngailut jing diu, i thukhom jing diu chu thupi pen ahi. Tun Brother Lunlal, ama in. Brother Lunlal na phat hin kila in tin, aman cover thei chan hin cover pa min te. Hello, hello. Amasapen in, nabonchauvin ni la. Khop na hung um thim tai na. Chomkhat val chu. Skits. Pu ha tai ngai diu hi mai jin tin. Keiho hi. Keiho batch tiu te. Kei gel dan a hi. Oh, gel dan bang kei poi. Keiho batch. Lo hung ding toh actor pa na. Ai na kam po loi. So loi a lol pen lo kei hin. Logos ka na kai lai wa a su chu pen lo kei na. Harlemthang na het ba. Het a lo na. Ai ama inspector hi ka kilom. Ama chun memory tamtah in asem peh uvin. Ama dialogue khat amang in thei lou chu. Bend it like Beckham. I will bat it like Sachin. Ati jin na. Koke ana nali na kan ti. Sachin Tendulkar banga ho cricket khen ai na khet ji ve. Ti chu ani na chu le. Lekha la them pouvin, sepai be na pan kha le, ti tin mulki mulka e bo sa na. Ti la ga hin, ka hon ka la do uvin, a pi lu ka to uvin, a bang kan le. Al kan le be se pha le. Ka lu ba hi, pon ka so wa ka ki ji u so. I khut i lhai nge le i toh ko chu sabun a i ti na. I chun dop lou dia chu. Tan dia chu den thei le ki thoi. Ti ho chu ki dia mi kai le, ngailut na hi na. Tia ko la ka thei lou lou chu. Oi zo ho. I chu den thei ho i mi si ki se le. Ale ama jong hi tuni a hi, hiche lai mi na ding a jong hi, lo som ti ta nga hung um phat a hi, apan te u ai. Okay, no problem. Student ho chu, amai le, sang nga kan, na. Hiche lama chu, ama um hi jong hi kipa thu ka sei uvin. Aban le, tuni a program hi, hin sen in ti sei ngai le. Zek Moi na. Zek Moi. Ama hi KSO General Headquarter Education Secretary in. Tua education lampang a problem nei jouse hi aman abonpi e. Tua non, ningkum na lam chun student jat am khat free a lekha sim dingin asol doh in na. Engineering sim nom ta ta, ahilou le adang dang ta ta. Tola hol to jing e, eimi ho in asam uvin. Chijeh chun, hiche program lolhin sah, Zek Moi chunga kipa thu isei uvin. Aban le sum hung tua ahivanga hung jao jou lou mi tamtah um kit in na. Amaho chunga chun, avel in kipa thu kahin sei kit in. Aban le, hiche program hi, ngailutna jal a kigo ahin. Keiho hin hiche school hi kangailu mama jeng in. A school neite sanga hi kilui jo ahi. Kin sela se na. A school neite nin so wa se na hi na kipe, ei loi ka school na kikai na. Kei di di kana genthei dan dan chu. School kai class 4 sim toh, chowkidar pan kana kop chu. Chulai a chu na, 2003 lam chu ahi tai. Class kila sir 10 class ala lai tah a khu headmistress nu. Madam ni ngai. Bilal, latrine a tui be. In class ala chu, "Excuse me, sir," kiti a, kihai a, latrine a tui khai a kathai na. Aban le kahung kit na class a kajao kit ji. Aban le, nilhah lou le, ajum sisi kathi ai tai. School chu na. Athi thing set a. Just in kichi ji, kinen de de ji. Hichan geiya chu, ana kipan geiya chu, school kingailu mama jing na. Kamang a jong kamu jing e chulai school hi. Kamang kisana school a hi kana kai ji. Ahile chu chu program hung kigong in. Hiche na ding hin, ei, pan thei thei kipang hen kati in. Joseph ka call in. Ai sum dong te kati in. Chulai a um jouse loi le pai jouse kahet jouse hon. Ai nei na kachu hon in dei le. Ngailutna nei te in mo. Khut jing lou hel in. Sum chu apha jing jat kham chu ahin pu in pu uvin ahile. Tuni program hi amaho jal in jong alolhing e ti het in. Chu akipa thu kahin sei kit in ahi. Aban le school neite hi. Achu genthei chu tuni mo hin, hijongle, kalungneo pouve ti ahin phondoh in amaho chunga jong kipa thu kasei jin. Hiche school, ijou a sei banga chu, ex-student ho jong hin kahin dinpi jing diu. I kimi jakai hijongle, i kihetto jing thei u ahin, panna thei chan a chu, keiho jong pan kahin lah jing diu tuma bana hi, tia khatvei kahin sei hin tin. Aban le tua principal pa chunga jong kipa thu kahin sei kit uvin. Temna jong kinei lou, ahilou va imacha jong ana kisei masa lou hijongle. Aman jong eihet thempi uvin, eihet thempi jal uvin kipa thu kahin seiyin. Tua present batch ho hi encouragement neo khat kahin sei nom in. Ihinkhoa hi, as tia regret kiti na. As kaden tia regret kiti hi ni aumin. Hiche teni lah a chu hoijo na kichoose ding ham? Khatna chu tua hi February le exam nabol diu hitan, chua hi regret khat hung um pai ding ahitai. Chua regret khat chu ipi hiding ham iti ahile, question na in vet ding. Question na in vet le, a question na mu kha, a question na he mama ding, answer he talou. As, a question kihet. Na. Ana ding dan chu na. Anina chu ipi ding ham tile, as, anom toh pe. Chi question kana sim le hung e. Ni hung um ding. Ihinkhoa chu, chi chu hi jing e ni na. Thil ni bou seh um e. Hoijo chu na kilhen diu ham? A question kahe in, answer kahe tapoi. Jing kahe tapoi, iti diu ham na. Ahilou ahile, a question kahe in, answer jong kahe in, iti diu ham na. Teni a chu, in face diu hijeh a chu, tua hi lekha hi hasim a sim ding ahi. Ana thase hi uvin. Lekha hi thei le bon 20 hours kisim jong le khoh lou e. Japan te ho hi ipi bol a hi. Logos school a kai kha a sir hian helou chu, Logos student hilou le na. Sir kabol ding kham kham u anchang bag ni kahin sohpeh uvin. Hiche lungset a na student ho hi, ngailut tah a lungset. Okay. Kipa me sir. Kipah le, naji pau nang kipu su ke du he. Lim kamo, lim kamo. Galang tang, galang tang. Ale, kipa le, kipa le. Kipa le. Hello. Ina pha. Atha lang kilen. First batch lang ho vang chun nget lou, mo mo keu keu ngai lou. Kei hi 2013 a hi assistant teacher a hung lut kahi. Hiche masanga chu kum ni tabang hi school dang bajing a kana pangin. Hijou a chu 2013 a hung lut kahi. Ahile 2013 masanga sese chu ken jong kahet pha, kahet lou ahi tai. Ipi jongle, kaseipi pen lung chu, hiche lai hi Sir Manlun bei jou a pat a hi kei, ama pan chu ken kan bou ahi. Ahile Sir Manlun toh chun kei chu VP a chu kana um ahi. Ama umlou phat a chu kei principal ka hung lut ahi. Chu principal kahi na hi kan sei hi tin. Ahijongle, kakipah in, katina chu hiche hi thilgon hi, kei hin school mi, midang hin ijat jat sei u le, Logos School kiti hi school hi ahoi pen lou kakoi in na. School dang ho khu hi nge, a record u hoi in tin, infrastructure u hoi in tin, facility jong thing sese in ti jou nante. Ahin, hiche lai a hi Logos a hi tin chan kei a hi kamu dan hi le, khantou um in, ngailutna um in. Chapang ho jong hi, ahinkhote ti tate, anu apan hahsa san choh uva, kum lhung kei a ahinkho lhung uva, hiche ho chu kigel kit a, thim le thim hijongle, exam hi kitousah ahi. Tuchan a hi kavet ahile, hiche khankho le hiche ngailut pa chu aum jing. Ahi jong chu kei hin, school neite hin, ita chu GPA hi jeh a chu ken jong kale jing pon. Ken jong amaho chut nung chu kei jong kachut ahi. Ahile tuni chan a hi kavet na hile, Logos student ho hi kavet le hin, all rounder ngen in kamu. Lasa ti jongle, mi lah a dinga performance pe jongle, nu athem uvin. Oja ho toh kidai jongle athem uvin. Just bana. Lekha them lou ti jongle, ana sa kit uvin. Keiho 2013 a pat a chu kahung lut na pat a hi kavet le, Logos student ho hi kavet le, keiho hi kalchang hi na tho hi. Matric an pe ding kan gel le, kikhutu mama jeng. Result hung pot jong le, ti sei ra na. Kijam bu ji lo. Ahivanga chu, hiche lang chu ele lang khat na sei a. Camping jong hi hoitah in kibolpi in, camping a hi lekha sim uvin, athemmo chacha ho jong hi ahung pass teng le hin, iti sei da, ken kahet thei pen chu in ham tin, Pathen in phatthei boh ji in, khangdong, iti sei da, akhang u hi, chapang khang khat hi, ipi ham, sum le pai hahsat jeh a exam pe thei lou kiti keu thei pon na. Ahile, hiche tabang process hi kan vet vet na hile school dang toh kibah louna khat kamu chu ipi ham tile, Logos a kona product ho, hiche ho product jouse hin school hi angailu soh kei in. 2013 a kei kum athah a kahung lut ding, hiche a kona oja kahin pang nei le. Program a hi, tekah na school a hi program khat akigot na hi, ex student hung hi, ahung, amaho hung jao ji. Ahile, sports akiman jong le, ex student hung ji, circuit hung hi tehsah, jong kapang nom ve. Ahile, chulanga annual day kiman jong le, hung jing kei hi ken, chulam khat a kan, kakipapi pen, mo na. School ngai, ngai bou ve. Hiche tabang thilgon hi, kavet na hile school dang a hi vang, avang kavet na. Chubana, nang hi, nasunglut dan hi kavet na hi. Tuni tabang tekah na get together kiti hi, mun dang a min jong abol chu, abol lou ni, kiti bol, kei vang a chu. Koima chan school mun a kabol, khatcha umlou hi. Hoilai ham resort mun ham, na, mun chom khat a hi kabol uva, kisukhom uva, program anei uva, ahile amahon ahet thei penpen, oja akou uva, ahi khat e. Koima chan principal jong akou lou hi. School neite jong akou lou hi. Get together bol phat. Ei het chang a na. Ahivang a hiche a hi nangho jong. Mun dang dang ho nagel lou. A school mun ngai lou a nahung uva nabol hi. Ken jong kakipapi mama ji. Pathen phatthei naboh ji. Nathilbol jouse ma Pathen loupi jing hen lang. Namaban navang a kon thil jouse ma Pathen loupi hen lang. Phatthei naboh jing hen lang. Tua jong hi exam pe ding aum lai. Hiche tabang hi, iti sei da nangho senior hon athilbol u hi non jong hai hi uvin e. Hiche thilpha hi. Mimal hin tua chu thilse tamtah kibol in, mi tabang a chu kan ding sa lang. Ijo kham kham a chu na. Hiche tabang thilpha kibol in Pathen. Ichan nau le phatthei naboh ding. Hiche chu kamu pen ahi, chuban achaina ding ham kasei nom pi pen. Tin, ibon uva Pathen phatthei boh soh kei tauvin kati pai.